Embè, parola d'onore 'e stracciasse. Cheste so' 40 fetente e io 'a 41 che voglio a forza giocà cu voi. Felì, nun arraglià, non, m'ha pigliato pe non ciuccio. t'arraggià che fai peggio. Tenite una fortuna che fa schifo. Sì, mi tengo a fortuna, te- sì, mi te- tengo fortuna. Eh, Felì, sacci io che... Sì. Chiama, che fai a te? Starà correndo appresso 'o sudice. Che, che- chi fa carte? Voi, voi. Io ho fatto la prima. Ah, perciò sentivo sta puzza. Io ho fatto prima. No, signore, avete fatto pure 'o pare e spara. Ah già, ah già, già. ah. Allora come te caccia l'uovo? M'ha pigliato per una gallina. Allora accusate, io n'aggio nove e tu? Sette, sette, con mio peccato mortale. Date il carte. Ah, zizza. Ah. Aizza, aizza. Eh, l'una, due, tre a te. E un capitone a voi. E, e una, e due, eh, tre a te e tre a me. Si tu e mamma, te Parlate pure. Si, si tu e mano, io. Eh, te, io che schifezza. Quattro carte in terra io non ci piglio. Refunno. Asso, 4 per 7, 38. Ma anche i conti sa fare. 4 e 1, 7 e 1, 8. Ma che fatti inguacchiato l'asse su zim? Eh, che cosa? E, e, e giocate l'asse per prima. E che aveva giocato? Chi sta è una tassa? Ah, hai fatto la conserva che passa, eh, hai fatto la riserva e l'asse. 5 e 1, 6. Ma come si può fare? Dinda una passata mi avete dato tre asse. Ma l'avete miscata, sti carte. Una bella vista. Eh, a così lontano. E non l'hai vista. Si non va 7 e ricotta. E voi siete una spasella di provola. 6, 1, 7, 1, 8. Quanta guagliate hai fatto? E quando ne basta vi voglio in faccia. Ma qua, quanta pigliate hai fatto? Nessuna, nessuna. Facite le carte. Eh, eh, e mamma te è pelosa. Oh, non Ma, ma, ma che permaloso. Tieni, tieni, te- tre te a te, te- tre a te e tre a me. Eh, Io, Cavallo. Felì, tengo urinale per tua figlia. Ma io prego, che stavo rispondendo. O, o tengo e renare e mo piglio. Ecco, ecco. Quattro. O sai che fanno i 10? E facite una cuba. E sei che fanno 10? Si viene rimane, piglio tu a scopa e vai a 9. Non mi ha pigliato per scopato. Se tiene rimane, piglio tu con scopa e vai a 9. O tengo, o tengo, scopa. Io che culo. Guardate chi Io parla. che, che combinazione. Io- Guarda, io ne tengo una in mano. Te. Facite avere una carta, ja. Renderla. E saprei un re, là ci ha fatto un soldato. Eh. Figlio sta pezza a terra. E a chi è caduto? E perciò si è persa la guerra. Io che ho. È venuto. Re, scopa. Felì, nata n'ha fratto. No, i bagni si fanno a casa tua. Felì, nata ne hai fatte. E vai a 9. E stiamo a pari punto. Giocate. Ciccio e Rinaldo si tengono a mamma. O non sei parlato buono. Cinque renare, se io lo tieno a mano, te lo piglia e gli esce fuori che la scopa. Non avete paura che non lo tengo. Ecco, tre. La tenete a nonna. E che n'aggia fa? Io sono crastato. Voleva ricere. E che, che, che n'aggia fa? Io sto incartato. Io, due coppole. Eh, non capisco. Due coppole. Si viene nata per un re, che cagniamo partita. Lui, io resto a due stoni. Se, se si tiene nato un re, cammi scamma la partita, perché hai vinto. Aveva tenuto un mazzo di carte vostre. Allora figlia di cionchi due o è sette? Sa veramente nostro. Allora piglio con 5 e 2 7. Quanto mi piace la provola che ha cotugnato. Che bella schifezza. Quanto mi dispiace, ma sei proprio scarognato. Eh. Mi è tagnore nata voto fresca, che sarà fresca. L'ha pigliato per un mollone. Eh, me- mentre i signori avotano il disco, io mesco. Fali, io che tu. Ma guardate che carte. Mannaggia, patriarca. Eh, sì, zitta che la bocca, eh, zitta che la bocca, non dallo in mano, non gli sta ma. Sette. Ah, ma piglia sette ove prima di mano. Ma così va vero lupando. Ma, ma piglia sette ore di prima mano. Ma come richia, quando mamma ti fa la sette. O mazzariella, Qua- Quando mano satena sette. E questo non è nato sette. E io non tengo più finocchio. E datemi una carosella. Eh, io non ne tengo più, soffro, soffro Nonna, nonna. Che bene, mammù. Eh, Donna, donna. Sei spade. Moderno, moderno. La quaterna, la quaterna. O tengo, o tengo. Ah, ah, forza caccia a primavera. Ma perché mo stato tempo? Ah, forza faccia la primavera. E beh, credo che voi imbrogliate. Io imbroglio. Sì, sì. Ah, Falì, quando io pazziavo a scuola con tua sorella, tu tenevi il panare rotto. Ma non sei capito le carte picchiava in faccia. Quando io pazziavo a scopa con chitarrella, tu, tu tenevi un pare d'anni in tutto. Ma vedete che schifezza di lingua. Ah, ma tu da lì c'è sempre la coscia renata. Io? Tu, tu capisci, sembra una cosa parata. Date le carte, date. Comme facimmo, Casco? E chi ce l'ha miso? Comme facimmo? Scuperto o cuperto? L'ultima mano. E comme avimmo fatto fino a mo'? Cuperto. Tetella a te. Tetella a me. Tre a te e tre a me. Joca. Sei. E piglia. Ah! Le pariate ste coppe 'e mazze? Te si è pigliate sei coppe e sei mazzo. E io tengo nu cacaglio pe tua figlia. Giura da sora vostra. E tengo nu cavallo pe te, piglia. Quattro. Ciccio spara. E Nicola se ne fuje. Cinque spade. E che fai, non giochi più? Ah, gioco pare e sparo, un momento. No, pare e sparo. Dunque 5 e 4, 9 e 3, 12. 12 e 9, e 9, spara, spara, tenite pare male. Mannaggia, non ne faccio più. Asso. Ciccio va a un'ora non lo dice. 5, 4, 9, 1, 10, sono fuori, sono fuori. No, non sono contate le carte, che io tengo due scopi, perciò vado a 10. Ma non perdiamo tempo che già contato. Contato, contato. Che contato? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 4, 5, 6 e 7. 8, 9 e 10. 11, 11, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. 97 ricotta con l'ovario. Ah, sei fissato con la ricotta. 17, 18, 19 e 20. Sei piatti di marmo di Carrara. E mo fallisce il ginocchio. Sei pattani e carte rare. La cammariera e sorda sa bella è a mia. La primiera è Osetta bella è o mia. Paga 11, già gioventù, follia, gioventù. E io non mi pago. Questo a potenza non si fa. Ah, facciamo a Reggio Calabria. Questa prepotenza non si fa. Ha scritto che non vi pago. Feli, caccia a sorda da rindo sacca che la terza mi aspetta ne pozzo offrire. Ma che state dicendo? Feli, caccia i soldi da rindo sacca che hai perso e mi aspettano di diritto. Ha scritto che non mi rompo niente e si parlate ancora per parte. E porta non sia in questura. E a me come non importa? E io ti denunzio in questura. E io mi andavo a questura la caparotta. Ah, mo sei presidente dei fediente. E voi che siete? Mo si prepotente e non vai niente. Nonna, basta, mi spastariate. Ah, quaglia e carne e lavriera arrostite. Sa che schifezza. Guardia e carabinieri addossate. Chi sta mangia a la polacca con la scarpa. Ma cercato con la scarpa. Arrostita, arrostita. La pollanghella arrestata, arrestata.